Halo adik-adik, hari ini bayi dinosaurus kecil sedang berjalan di tepi pantai. Pasir terasa hangat, angin bertiup pelan. Ombak kecil datang dan pergi. Semua terasa tenang, sampai ia mendengar sesuatu. Suara aneh dari dalam kerang. Bayi dinosaurus sedang mengumpulkan bata-bata kecil berwarna cantik. Tiba-tiba, ia melihat sebuah kerang besar tergeletak di pasir. Warnanya putih dengan garis-garis lembut. Ia mengangkat kerang itu. Dan saat ia mendekatkannya ke telinga, suara panjang terdengar dari dalamnya. Ia membeku. Siapa itu? Bayi dinosaurus memeriksa bagian dalam kerang. Kosong. Tidak ada apa-apa. Ia menggoyangkannya pelan. Tidak ada yang keluar. Ia mendekatkan lagi ke telinganya. Suara itu seperti angin. Seperti ombak jauh di laut. Bayi dinosaurus menelan ludah kecil. Apakah ada makhluk kecil di dalamnya? Lala dan Tori datang mendekat. Apa yang kamu temukan? Tanya Lala. Ada suara dari dalam kerang. Jawab bayi dinosaurus. Tori tersenyum lembut. Coba aku dengar. Ia menempelkan kerang ke telinganya. Tori tertawa kecil. Ini bukan makhluk kecil. Lalu apa? Tanya bayi dinosaurus penasaran. Tori duduk di pasir. Kerang bisa menangkap suara di sekitarnya. Jelasnya. Suara angin. Suara ombak. Suara udara. Jadi, suara itu bukan dari dalam? Tanya bayi dinosaurus. Bukan. Itu suara laut yang dipantulkan. Bayi dinosaurus terdiam. Ia mencoba lagi mendengarkan. Kali ini ia tidak takut. Ia justru tersenyum. Bayi dinosaurus duduk menghadap laut. Ia memejamkan mata, kerang kecil menempel di telinganya. Suara itu kini terasa menenangkan. Seperti cerita jauh dari lautan, seperti bisikan angin. Ia menarik napas dalam-dalam. Ia merasa tenang. Matahari mulai turun perlahan. Langit berubah jingga. Bayi dinosaurus berjalan pulang sambil membawa kerang kecil itu. Hari ini, ia belajar. Tidak semua suara aneh berarti bahaya. Kadang, itu hanya dunia yang sedang berbicara dengan cara yang berbeda. Dan jika kita mau mendengarkan dengan tenang, kita bisa menemukan keindahan di dalamnya. Ombak terus datang dan pergi. Angin terus berhembus dan kerang kecil itu akan selalu menyimpan suara laut. Bayi dinosaurus tersenyum karena hari ini ia tidak hanya mendengar suara aneh. Ia belajar untuk mendengarkan dengan hati.